Audio Jungle. Nabi SAW menceritakan tentang tiga orang musafir. Bila mereka sampai di suatu tempat, turun hujan. Supaya jangan basah, mereka masuk ke dalam lubang tanah, bernaung di tempat lubang tanah gua, supaya jangan sampai kena air hujan. Malang tak dapat ditolak, untung tak dapat diraih. Rupanya datang batu bergelinding dari atas bukit, menutup pintu gua, tertutup mereka di dalam. Ketika mereka terkunci di dalam, tak boleh keluar. Hadis ini ada dalam Sahih Al-Bukhari, hadis sahih. Yang satu berdoa, "Ya Allah, saya punya ibu bapa. Suatu malam saya balik membawa susu kambing. Anak saya menangis haus, tak saya bagi minum. Istri saya menangis, tak saya bagi minum. Saya tunggu sampai ibu bapa saya terjaga. Mereka sedang tidur bila saya balik. Begitu mereka terjaga, saya bagi, minumlah. Ibu saya minum, bapa saya minum. Baki daripada minum mereka barulah saya bagikan kepada istri dan anak saya. Kalau memang amal saya ini betul, bukakanlah pintu gua ini." Maka bergeserlah batu itu sikit, tapi dia belum boleh keluar. Itu menunjukkan kita boleh bertawassul kepada Allah, menyebutkan amal soleh. Amal soleh yang paling afdal adalah berbakti kepada kedua orang tua. Orang yang kedua berdoa, "Ya Allah, saya punya sepupu perempuan dan saya jatuh cinta kepada dia. Hampir kami melakukan perbuatan zina. Ketika orang tidak ada, kami tinggal berdua, dan saat itu datang rasa takut saya kepada Engkau. Maka saya memohon kepadamu, ya Allah, dengan rasa takut yang ada dalam hati ini, bukakanlah pintu gua ini." Maka batu itu pun bergeser, terbuka. Itu menunjukkan bahwa amal tidak hanya setakat amal berbakti pada orang tua, amal rasa takut dalam hati pun boleh dipakai untuk bertawassul kepada Allah. Mengamalkan firman Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah", takutlah kamu kepada Allah, wa bataghu ilaihil wasilah, bertawassullah. Bertawassul dengan amal soleh yang paling elok. Orang yang ketiga berkata, "Saya punya seorang pekerja. Pekerja saya ini akan saya bagi gaji. Tapi belum lagi gaji saya bagi, dia dah pergi tak tahu ke mana. Maka saya takut makan duit gajinya. Maka duit gajinya ini saya belikan ke kambing. Kambingnya ini beranak pinak, banyak kambing. Selepas beberapa tahun dia datang. Lalu saya panggil pekerja saya ini. 'Kamu dulu bekerja dengan saya?' 'Iya.' 'Gaji kamu belum kamu ambil?' 'Belum.' 'Gaji kamu dulu saya belikan banyak ini. Inilah dia kambing semua ini punya kamu. Ambillah dia.' Pekerja saya itu mengambil kambing itu semuanya, satu pun tak ada dia tinggalkan. Habis semua. Kalau memang amal ini ikhlas kerana Engkau ya Allah, bukakanlah pintu gua ini." Terbuka. Jadi tiga orang ini bertawassul kepada Allah dengan tiga amal: berbakti kepada orang tua, takut kepada Allah, dan sedekah kambing kepada orang yang sudah tidak mengambil gajinya. Ini dalil bahwa kita boleh berdoa kepada Allah dengan menyebut tawassul. "Ya Allah, berkat sedekahku kepada tempat wuduk Muslimah Masjid Ar-Rahim, berkat sedekahku kepada mihrab Masjid Ar-Rahim, maka mudahkanlah kesehatan, mudahkanlah pekerjaan, mudahkanlah fikiran, mudahkanlah dari kesulitan, jauhkan daripada lilitan hutang piutang riba, mudahkanlah jodoh." Boleh bertawassul kepada Allah dengan menyebut amal, dan hubungan kita hanya kepada Allah. Kita tak sebut kepada manusia, kita sebut hanya kepada Allah. Dia tidak termasuk dalam riya, dia tidak sum'ah, kerana yang tahu hanya kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala.